Thani sal kija sikango TPF kila division ni GS Sanjit Kumar Jamatia te TPF kila division ni women's body ni GS bor khoroni na brini kelengkari honoi social media o viral khlaijak mani koktoma phia ba koktoma ni bising Simon ka abo kaise fake news honoi a fake news na yankai BJP ni leader Subrata Jamatia phia ba fake news na mani manjak mani yagolo tini sakbai thang bo sai khana rakha Subrata Jamatia natai apna gari bo Nakar bo Sankha loni salobo te amhai samung sitra khaila haike bini sakbai thang bo maja kotor angai nane honu bo sai khana rakha Subrata Jamatia no nai nai bide chaya kari hastini korang la division ni GS Sanjit Kumar Jamatia te killa ni women ni GS Raiba Devi Jamatia Moroccan photo je upload nubai mane bo ang salia hani ang roton lukurmo nakar sawo jeni aro puturok tongkangke delete khai do baida de voice do amo tongkangke ang madar sanai hani bang jotono lukurmo nakar salau anu bajak phải cám cho tôi nói có cái hay thì nên từng ở mà cũng thông lại mà nên cái nữa anh cái kia là division GS Sanjit Kumar Jamatia anh cái yang sang đi yang cái sini women's ni ngui TPF ni bakak te khai women's ni GS kia là division ni boni mong te je ni dok thang nai go social media Facebook rogo photo viral khaijak numani a viral khaine tini sini buskango tongo bosia nuya khai viral khai rojaka haini mangi botini nakar saka jotoni thanibo tai bhaini bo nakar sawi saka janiaro a footage rok tongnai borok janga mobile no delete khai langthang hani tai bo nakar sapika joto lukoroni thanibo bhoishyoto om haitai inglia om hai ingla ke kotor majra sanai haikani bo boni sak gosai nakan joto lukoro nuk tongbaibo boni sak no je sini bango je video viral khaimani bobo saya gosai nakha bononi rok joto nukha tini sika ge tini face to face bobai bondino rok tung malai rokha engke ke no confuse tang baidi om hai kono byapar kare engka sengtai TPF ni bukak tai khaiwi sung saya tongla ke saya no phurungwi sina di hai khani sung sini founder bai sung phurungjang mani tongo sung online no hingo u guideline bai sung hingo sung saya no sung phurung sina nai rungya no sung phurung sina nai ang sima no sanai bo sima no ano sateng sung hai ke u guideline bai sung TPF ni bukak tai khaiwi sung tini medam bai sung phurungjang sung u guideline no tongnai ose kongno sawi an kongna rubai ka jotno la hambai